GISDA ydi mudiad sy'n cefnogi pobl ifanc bregus yng Gwynedd drwy gyfrwng y Cymraeg i fyw yn annibynnol. Mae'r bobl ifanc dyn ni'n cefnogi yma'n GISDA efo problemau dwys a chymleth. Maen nhw wedi cael eu gadael i lawr dro ar ôl tro yn eu bywydau gan eu teuluoedd, gan gymdeithas, gan yr awdurdodau. Da ni yn rhoi cefnogaeth iddyn nhw datblygu sgiliau byw yn annibynnol ac i magu hyder i fyw bywydau diogel a hapus. Mae cael y support yn Cymraeg yn mor pwysig. Dyma di iaith dwi'n siarad, dyma di iaith dwi eisiau siarad, a mae'n just neis cael gwybod bod os gymryd problem dwi'n siarad amdano fo yn Cymraeg. Da ni'n cefnogi pobl ifanc efo'r iaith Gymraeg drwy ein staff sydd i gyd yn dwyieithog yn ein cleifiadau gwaith yn yr hosteli, so bod nhw'n gallu cyfathrebu efo ni. Da ni hefyd yn gwneud drwy'r gweithgareddau a prosiectau gwahanol sydd gennym ni. Felly i'r bobl ifanc, dwi'n meddwl bod ni'n gallu cynnig popeth maen nhw angen drwy'r iaith Gymraeg yn rhywbeth sydd yn special iawn iddyn nhw, achos dim lot o lefydd sy'n gallu gwneud yna. Dwi'n meddwl bod GISDA yn unigryw iawn yn yr ffyrdd maen nhw'n cefnogi bobl ifanc efo'r gwasanaethau gwahanol sydd gennym nhw. Heb y iaith, does na'm really dim byd yn deud am ei Cymraeg fysa pobl yn gallu gael yn ei Saesneg neu beth. So i fi mae just sort of yn helpu fi teimlo fel dwi actually bodoli yn y gwlad 'ma, dwi yn rhan o'r gwlad 'ma.